My country people, it is not a small something. Make una come see matter. Eweleke o. The father of Yul Edochie, after he don see am say Madam Josephine Edochie, the mama of Yul Edochie, according to wetin we dey hear for the media, that one come talk am say Pete Edochie, na him make Yul be the way wey e be. Him don try, him don talk to Yul, say Yul refuse to listen. As a matter of fact, there are some certain things wey una go hear for this very video. E don tey o, my people. E don tey wey dem don strategize all these things. E don tey wey Yul Edochie and him father don do this thing. Na May, na him just be stranger for this very family. Hey, my people, my people. Pete Edochie said he was going to call on May, say because of wetin May Edochie don hear and online in-laws too don dey carry am, e come be like say the heat dey get to these people as to the way wey dem take treat May Edochie. My wonderful people o, dem say Pete Edochie come dey talk am say him go like make him talk to May. Ah, na him the person wey Pete tell, that person come tell am say the time wey you take come media come talk am say you dey support May, you no dey for Yul. Na him the person come tell am say, you remember wetin I tell you? Na him Pete say wetin? Na him tell am say, shebi I tell you say no let this woman come be say come go know say you get hand for wetin don happen. Na there o, na him Pete tell am say the woman no go fit know. Who wan go tell am if no be us? That one come tell Pete say he no get hand for inside. He no go go tell May anything. My people, before I go continue with this gist, make I welcome una. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style o. In case you have not subscribed to Patience Blogs TV, abeg subscribe, like, share, turn on notification so you get notified anytime I drop a new one. I want to say thanks to all my subscribers and my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not hit the join button to join my membership, kindly hit on the join button to join our big family. And if you have done that, thank you so much. We appreciate you. My wonderful and amazing people o, Eweleke o. Nothing wey Musa no dey see for gate. Dem say Papa Yul Edochie, according to the person wey carry the matter enter media gedegede, say Papa Yul Edochie dey discuss some kind things. After Mama Yul don talk am say no be her fault, she try her best to make sure say Juju Austin no enter into their family. Say as a matter of fact, Juju Austin still cannot enter into their family. Because why? Because they no welcome am. But Pete Edochie dey aware and know about Judy Austin case with Yul Edochie. My people, from the beginning of Yul Edochie dating Juju Ekwensu, they say Pete Edochie was aware. The man know say im pikin dey date Juju Ekwensu. Now, na now una go see the reason why wey e be say Pete Edochie no want come drag Juju Austin for social media so that Juju Ekwensu no go come open mouth talk everything wey dem tell am and wey im dey do. That person talk am say the characters wey we dey see wey Juju Austin dey exhibit, the person say na because say Judy Austin hold some kind vital informations for hand wey be say the Edochies dem dey fear for, especially Papa Yul Edochie and Yul Edochie, because Judy Austin was very close, despite the fact say she dey come dey tell dem say she dey do acting, but Pete knew, and Pete encouraged his son to carry on. People come dey talk and say, what has May done to make Pete do all of that? Some people come talk and say, a man that is full of himself, wey dey talk am say women dey inferior than men, what do you expect from such a person? Say na him make am. Pete Edochie supported his son against May Edochie. Na right from time na Pete dey follow Judy Austin dey talk. Na wow. Na wow. But this man go come, he come media last time, deny say he no even know Judy Austin. This man no fit talk and say he no know Judy Austin, because this person talk am say Pete Edochie is fully aware. Pete Edochie know say him son, Yul Edochie, was dating Judy. The man covered it and refused to tell the wife. Or better still, stop the guy from doing all those things. Knowing very well say May Edochie na your friend daughter, and May has always been a decent woman, a responsible mother, why would you support Juju Ekwensu? And you made them become one, to the length wey be say Yul Edochie sef get that assurance and belief say nothing dey happen. As far as say him papa don put hand for am, nothing dey happen. That is the exact thing that has happened, my people. Pete Edochie is fully aware. So the person talk am say, Pete come talk am say, he no want make anybody come talk am say him dey aware because of some reason. Say May na very strong pillar when it comes to help. May Edochie dey sabi help person well well. For that reason, he no want make this thing come outside, and him son dey in the path to lose. Abeg, make dem no carry the matter come out. Then that person tell am say, how you go come waka? If, for instance, now say May find out, what will you do? What will you do? Pete say before that time, say many things go don already happen. Say May na very kind person. Say May no go come talk am. Na him make am wey him dey beg this guy now. Say make he no carry this matter come media. Jehovah. So wait o. Pete Edochie know say him son dey date Judy. Then where is the heart, I mean, na bone marrow love? Where is the bone marrow love? My country people, na wow. This man, many people dey talk am say Pete get, e dey aware. I continue to say it's a lie. But na now I come know say, as a matter of fact, Yul Edochie contacted the father. The reason why this thing dey come out now, na because of the way Madam Josephine take talk, say he no join Judy Austin, but they don already suppress am. Initially, dem say she no really join, but Pete Edochie and Yul were able to suppress her. She cannot talk. Una dey see matter. Na fear una fear. Ah, God abeg. Thank you all so much for watching. Drop your opinions. Patience Blogs TV. Bye.